nyaaŋa ni di yɛli ka naa zaŋ garawa shɛli nti zali maa, ka nyin ka m bɔhiri maa. Ka a sa ka a nyaŋ bi tɔɣifu bi biri ŋ-ŋɔ maa, ka a diri ŋ-ŋɔ maa man joo garawa maa, n garawa maa m-bɔŋɔ. Mani ŋɔ zali garawa ŋɔ kɔŋti ŋɔ noli. Ya ŋun garawa n-taɣi kɔŋti noli ŋɔ. N garawa m-bala. Ka a garawa m-bala. N garawa m-bala. Nyini, ti bɔhi, nyin sabinli ŋɔ ya ni bɔhi ya ka a shima ma ka n garawa maa m-bala. Eh, sista din sula mani toora. Mani toori kom maa. Sista din sula chɛ ka n nya garawa shɛli a ni ʒiri zuɣu. Garawa dibaayi ka n zaŋ na ti nyama. Din sula ni viɛla. Nyɛ yi kana kpe tiŋ ka a bɔri ni a wuhi a nyama. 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 Wula ka di lee niŋda? O, ka wula bala ka gariwa chɛbu ti dii kpahi lala? Ai! Nyam din ti mɔri shɛm. O daa ku chɛmi gariwa maa yaa. Di daa ku kumi ka nir mi ku kpuɣi marafa n-ŋme nir kpigibila. Oi! Zuɣu maa ni ti niŋ shɛm. Oi! Amaa din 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 chɛ Naawuni yiko ni ni yɛli shɛŋa di ŋmanila di durila kom din puhigi. Shɛmbila a ma boona. Shɛmbila, di lee nyɛla garawa ŋun yɛn di nyɛvili. Bɛ niŋ a yɛda ni a ti yiɣisina ka bɛ di paai maa nyɛvili. Nyin daa yi ti yiɣisina ka bɛ di paai maa nyɛvili. Ni doli tiŋgbani ni ka gbaagi. Bɛ zaŋ zaa di yɛri lala. Ŋɔ maa ku tooi di a nyɛvili. Shɛmbili mi na pɔri pam ni a ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Man dee yɛla shɛm maa. Nir yi tuma din be, a bi labisir o din be. Nyin daa yi ti bi di mi nyɛvili ni doli tiŋgbani ni ka gbaagi a. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro, niŋ suɣuro. Ŋɔ maa ku tooi di a nyɛvili, a ŋun ya bo? Ŋɔ ku tooi di a nyɛvili. A bi nya din niŋ shɛm, pumpɔŋɔ di dula kom maa, di pa shɛli zaŋ chaŋ zaawuni din puhigi. M malila shili ni n yina n-chaŋ daa ni ka a ti lahi ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. N bi zaŋ zaa, yɛtɔɣa m-bɔŋɔ ka a yɛra? N ni yɛla shɛm m-bala, nyin dee ti bi di o nyɛvili, di di a nyɛvili ni doli tiŋgbani ni ka gbaag a. Oi! Bɛ zaŋ zaa, di yɛri lala. Shɛm yaa nyaŋ ma yɛtɔɣa ŋɔ, yɛtɔɣa ka o tɔɣisi ma. O chɛ ka dabiɛm gbahi ma pam. Bia ŋun daa ŋɔ chandi yɛn kpuɣim ma. Bɛ zaŋ zaa! Bɛ zaŋ zaa! Oi! Kalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oi! Yɛtɔɣ bɔli ti paai ma shɛm ŋɔ, n Duuma Naawuni. Ka lan paɣ maa ti nyɛ o kpibu ka di yɛli ma maa. Oi! Bɛ zaŋ zaa! Oi! N Duuma Naawuni, ŋun ka yɛn yɛli ŋɔ ti wuhi. Oi! Biɛɣu yaa nyɛ ya. Biɛɣu yaa nyɛ ya. Wai, ba. Pirigim namda maa. A ʒiya maa bɔrili nyɛ a nyini. An daa kana ka pira yuya ka n daa yɛla. Di zuɣu ka a lan kana ti yaɣiri n suhu m-bahira. Yɛtɔɣa bɔya be shɛm maa. An daa yɛli ma n daa wumya Naawuni zuɣu n suhu vaai. Oo, naa, ma ti duya bɛ ka a ba bɛ wula. O mali alaafee. Oho, oho, oho. To, di ŋɔ a kana bɛ o, a niŋ shili viɛnyɛla? N yɛli ma yi ni daa yɛn ni zuŋɔ asiba shuŋɔ ŋɔ, amaa n kul kamina ni n ti deegi. Dama n daa zaŋ bimbɔra maa na, a chihili maa, a ni daa yɛli laɣ shɛli maa zaa, n daa bo nti da wuni. Ka laa kam bɔha maa. Dagbaŋkpaŋmaŋ yɛliya ni tɔha zaa nyɛ ninkahimbu. To di zuɣu tim maa di yaa yaɣiya ni di kpiɔŋ. To di zuɣu di mi ka a yɛn deei di malila yɛtɔɣa goli bilifu ŋɔ. To di zuɣu yaha gbani kpe. O kurimi kaman nahu ni kpe. Hii. To di zuɣu to niŋ ma hii. A yuli maa ti ma yaha. Dɔbiɛlli. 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 Yan yaha. Dɔbiɛlli. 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 To, yaha zani. A yɛn ni yɛla yaa yɛli ni hi maa. Ti ma salima m-bala. Di ti miigi a luɣili kam ka a yɛn barigi bee ka a yɛn chaŋ nyin niŋmi li. Maa wumya? Niŋ ka n wum. Di naan maa, to ʒini kpe, ku ʒini ni ʒishee ŋɔ. Ʒini ma. Yaba, yaɣaya n deeya. Tɔha zaa nyɛ ni kahimbu. M bi chaŋmi ti bohindi ka lee nyɛla ka di paai ma. To di zuɣu alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Alikauli ka n yɛn pali ŋɔ. Yaba zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Maa nyɛ doo, paɣa sabinli m-bala. Ni lili sabinli. Di bi toori buyi, di mi bi diri buyi. A diri buyi, a fa, a puli ŋɔ di zaa ni wɔɣi. Yaa puli ŋɔ di zaa ni wɔɣi. Maa wumya? To man pun yɛla din niŋdi shɛm. To di zuɣu a yɛn puɣimi n-di yim. A puɣi buyi puli ŋɔ zaa ni wɔɣi. To yaha zani. To mali zani n-ŋɔna. Ku mali zani biɛla di saɣaya. M mina zaa yɛn laɣimmi n salim tim maa ka di dola chaŋ a chandi. To ti yɛn niŋla buta, yɛn yi yɛli buta ka ti zaa niŋli yim. A yi wali n-chɛ ka n daŋ a niŋbu bee yi n daŋ ma niŋbu, to di ŋuna a nyɛla yɛlli maa. To zo mala n daam n yi n ta. M ma, a ni ku yɛn niŋ a mi ka a viɛla. Ti nya faranim maa ka lala n-dii nya li. Tɔ n wumiya m ma. Ma, biri yɛli ti mi ti lan piri namdanima maa kana shikuru, di zuɣu bɛ di fiɛbi tira di zuɣu. Ka namda bɔ niŋ ka bɛ bɔri ni yi pari kana? Ka n niŋ ka bɛ bɔri ni ti pari kana? Ai, ŋun nam yaa. A nyin bi yɛli a ba ka yɛri ma. M ma, ma wun nam ni yɛla maa gba ni ku yɛli m ba ma dama. M baaba, m maandila m ma zuɣu. Wa, tɔ kpaŋa maa ku mali ka o viɛli viɛnyɛla. Oi, ha, nyini bi mi m ba. Saha shɛli biɛhigu ni daa na viɛli maa. Oi, ka a ma, a nyin gba yi ku yuli a ma biɛhigu ŋɔ maa, a ni baŋ ni kaman yes, o daa viɛli pam. Nyin a gba yi ku yuli a zaa ŋɔ maa ka so n-yɛn yɛli. Biɛhigu maa ni daa viɛli maa, bɛ daa yɛn ka liɣiri lana n-dam ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Bɛ bi niŋ ma n-dam, amaa ka a yi niŋ. Bɛ bi yɛn niŋ ma a yi. Nabi, amaa Naawuni kul malila o ni tumdi o tuma shɛm ka ninsalinim ni bɔri shɛm. Di chɛ ka n teei yɛtɔɣ shɛŋa ka di na muɣisi ma pam. Dinzuɣu fakari maa ni kana nti kpe ma, yɛlimaŋli biɛhigu di toya. To di zuɣu n yɛri maa ŋun nam ŋɔ ŋun nini bi neeg o dɔɣiri kpɛm gba, man nyɛ m mi o. To o ni ku kɔŋ suɣili ŋɔ maa ka daa yi n-zaŋ kpa ni ŋun yɛn bol o maa. Zuŋɔ o ni yi hal ni zuŋɔ, ti bi wumd o lahibali, ti bi mi o ni be tiŋ shɛli. Yɛlli maa ka di muɣisi ma hali yuŋ paai m bi gbihir o, m bi gbihira ka saha ka di muɣisi ma. Ka maa mi ŋun ti mali suhudoo hal ti maandi o zabiri ni o viɛla. Ka n lee ku mali n zuɣu ŋɔ yaa n-tɛhi tɛhimi hali n-ti bi lan mi ni tɛhiri shɛm. N yi chani pumpɔŋɔ, niriba ŋmanila yiŋyaa ka niriba lihiri ma. Naawuni mi ni ku bɔri shɛm yaa, dina n-niŋda. So ka n gba mi di zaŋ ti Naawuni, ka ya yɛn yi mali m maŋ yina yaa di so ni n yɛn zaŋ n tɛha niŋ di ni, dama ti tɛhiri o mi bi kunna. Ehe. M ma, pa shampoo maa. Nyama Wunam, a ka o sa kpɛna ti deei li, cham ti deei li na. Wunam, cham yomyom, di chɛ ka m ma zuɣu maa ti niŋ. Na a yɛla maa, Wunam n yi yuuni o biɛhigu, di bi ŋmani ŋun o deei ma. O ŋun kɔhigu maa, o kɔɣisiya pam. Tɛha o ma ka o deei ma. Nyini ka o deei bee mani? N saha a tuzɔbil so ŋun daa kana kpɛla, a mi o ni kɔɣisi shɛm? A mi o ni be ka fiɛbi maa? N daa n daa gbihi neema a daa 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 yo. O biɛrimi ka daa kana ŋɔ maa, ka o niŋgbuna ni ka o daa be maa. O niŋgbuna ni. A daa yo a ma gbuliɣu kuɣu ŋɔ daa be ŋɔ. Ko n daa ka a mi o. Ma mi ŋɔ o naba ayi n-yɛn bɔŋɔ yili ŋɔ ka o Nyama. Amaa no a yɛr o, a daŋ ni a daŋ ni. M baaba ka ni ŋun polo ka n labi. Wa nyin gba ku mi. A polo Gaafariya kpiimba. Nyɛ ŋun lee bala zaɣ biɛɣu ka kpɛrina ka niŋ ti gaafari biɛɣu. Nyɛ ŋun lee bala zaɣ biɛɣu ŋɔ. Bɔ ka a bɔri yili? A bɔri ni a baŋ man ninvuɣ so ŋun bala ka nyɛ ninvuɣ biɛɣu ka tom niŋ a gaafari biɛɣu. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kana ni nti di a nyɛvili. M mi kamina ni nti di n nyɛvili maa ka di pa ni yɛtɔɣ shɛli n-tahili n kamina biɛri bɔhibu. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kana ni nti yihi a nyɛvili domi yi kum ma. To Naawuni gaafara, a yi na bi niŋ man lala, a nyɛvili kpun dola chiyaama. Kaafin ka a ti yɛn niŋ man lala, Naawuni gaafara, n yɛn zanila zuŋɔ ka niŋ a baabaai, ka tom yɛl a ni a baŋ ni Naawuni ni zaŋ dabisi shɛli ti a, lala dabisili maa di paliya. Naawuni ni nam a ka ti a dabisi shɛli ni a ʒini dunia yaaŋa zuɣu. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ, di paliya n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn labis a a Duuma Naawuni sani. Di zuɣu a yuri ka je a ni chaŋ a Duuma sani zuŋɔ, a ti bi baŋ. Zom Naawuni taali bɔ ka ti tum a? Chɛli paŋ ti. Bahi suɣilo. Chɛli paŋ ti. Ɛhɛn! To yi ni bɔhi maa viɛli pam. M bi bɔri ni yi ti chaŋ chiyaama ka bɛ ti bɔhi ya yi ni tum taali shɛli ka kuna chiyaama ka yi ka yɛtɔɣa yɛra. Yi taali nyɛla yi daa chɛla m ma gariwa kuligi ni, to yi bi mi ni m ma maa kɔŋ o nyɛvili. To man ŋuna ni zani zuŋɔ taɣi baŋ ni m ma maa kɔŋ o nyɛvili. To man ma nyɛvili yiŋga maa, Naawuni gaafara di yɛn zalila nyɛvuya ata shɛli din ʒe kpe ŋɔ maa. Hali nyɛvili zaɣ yini bee dibaayi bee dibaanu di be luɣ shɛli, Naawuni zuɣu yɛn pahi. Naawuni gaafara ni zaŋ li pahi kee zaa chaŋ Chiyaama. Amakimma! Aw, ka ba kpi! Ka gba yɛn kpi! Zom Naawuni! Paɣasaribila mi viɛla, to a yi pun beni nyin paɣasaribila, Naawuni zuɣu ka a nini taɣi a viɛlim, ka a bi tumdi din viɛla, a kpirimi. To amaa dama zuŋɔ dabisi shɛli din ʒiya ŋɔ nyɛ yɛn kpimi, dama ban gari a pun kpi, ban gari a viɛlim, ka chɛ a viɛlim ŋɔ di saha ni n-chɛ a kubu. To amaa mam nyɛla ŋun yihiri nyɛviya, mam pala ŋun zɔri lala na m-bɔg o. Di zuɣu Naawuni gaafara a balima ŋɔ maa di ku yihi a. Dɔri ka wula ka a kariti n zo maa la? Nyama o bi yoli m-bala. Naawuni zuɣu o zaɣisila ka ni chandi ka o ba yɛn niŋ gbaagi o na maa. Biɛrim, ka m pun bi, ka m bi daŋ baŋ gbaai n zo ŋɔ zali ŋɔ, a ba afa, ka nyin gba nyaɣiri maa ni daŋ be shɛm maa, ka di zuɣu ka bɛ yɛn naai gbaag o ka o nyaa ka guui shɛm maa. Fa a bi mali Naawuni zuɣu a ti pa ma n-fa niriba bahi lala n-ti o ni ŋmɛli kaba a nyiŋgoli ni bɔri ni a baŋ lala. Mia! Dahin shɛli ka n ti lan kariti so kanna, Naawuni zuɣu ka a chɛ ka o faai. Afa mani, lihi ma viɛnyɛliŋga, n nyɛla kɔpiri ka nyɛ saajɛn. A yi ti kpe, a ni niŋdi a kpe n ni, a ni baŋdi a baribu zuɣu zuɣu, a ka binshɛɣu. Nyama, nyama poli n-kpiŋ. A ni chaɣ so faa bahi ka n chɛ o, n di yɛn di o nyɛvili ka a faag o bahi maa. Di zuɣu nyin yi bi baŋda, Naawuni zuɣu ni zaŋ o nyɛvili maa n-zaŋ di nyini. A ti a suhu ni sheegi, a chaŋ ti di a birapu n-kana, a ku kuli ka kana ti zali soli ni n-faari nyɛviya bahira bee o dama ni di gbaagi n zo maa, Naawuni zuɣu n-di yɛn di o nyɛvili ka a faag o bahi, ka man na niŋ a nirili n-chɛ a. M mi ni n kul yɛn nya n zo maa, tɔ n ni kul yɛn nya n zo maa, tɔ amaa nyin ŋuna di tu ni n di di a nyɛvili. Ma maŋmaŋa di dam, a dam ni ŋmɛ m-puuri a zuɣu buri ŋɔ zaa. Biɛɣuni, di sa n yɛli na a yɛn chaŋ ti di birapu kuna. A ni zaŋ a liɣiri maa m-paai yiŋ nti di. Nonsense. Biɛɣu a sala nya n-ti tibo, nyin lan taɣim ma zali. Abaafa, m paɣaba mini m bihi be yiŋa bani ka n di deei birapu ŋɔ ni n kuli ti piiti ka a kana ti niŋ ma a ni niŋ ma niŋdi shɛli ŋɔ. Yi di mali a yaa, n ni ko n-gbaai a n ku kam a. Kamar ka ti vuri nyaangi la, eh? Ka yuuni gindi la. So n-kariti ma. So n-niŋdi bo? So n-kari doli ma. So n-kari ma yiŋ ŋɔ ha maa. Din ŋuni yaa, ʒini moto ŋɔ zuɣu. Ʒini ka n kan tɔɣisi o yɛltɔɣa biɛli kinya. Ni bi nya guri shɛli nir ni guui maa. Mira, o yɛli maa be shɛm maa. Naa ba yin yɛli zuɣu mani nyu hali ti puuni ni nyu maa ko man bi yuli nɛma maa zuɣu. Shɛ yin yɛ maa du ka ŋmaligu yuli sabili sabili maa ka din kuma lari shɛm maa. To alaafee ŋuna. Baba alaafee ka pa alaafee. To n ku yila tuma ni kunna ka ti nyɛ ko woku baɣadi yimsa tibili shɛli n kuli voori nyaagira ka n gbaŋ moto maa birichi maa zali ka boori yo kana ka o kana ka n boori ya wula bon tali ka o ti dee o ti tabi tii maa voori nyaagiri shɛm maa o ni yaagi o nangbani yɛli yɛltɔɣa maa di di chɛ bila nintam dilan yila ninni nim kuli n biɛla yaŋa ka wɔri kɔbili a ni o nabisi ni o ŋmanila duu ka o ti niŋ kpɛma na bi yiŋ maa ni ni ba mi la ni yi kpɛla ni o ti n tiba di liɣila pilla ni ba ti yɛn yɛn ka o ŋɔ ma fa kpaa n nyo ba luhi ai ka mi la jama ŋɔ kpaa ŋɔ ma o ti so paɣa bɛ yuma n mi la jama n ba wu ni o ti yi zuɣu ni ban wu tingbani n nyo luhi n ku o gba ka zuɣu baɣa n nyɛ bin niŋ lala maa dabiɛm gba o ko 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 de ko to yirima ni maa ka ko nyo afa ko ri ori ori ko dole hali Ka Naawuni ti yo ka o ka o dee ka o ka o dooji o dama silimiinsi ni doojibu. Ka Naawuni di niŋ katari ka ba moto maa na ti yɛn gari ka nyo maa. Oi! N di a jɛri ma din ka di kpaŋkpaŋ maŋ nya ka ŋahi bi ŋaali ni gundabili mi chihirila baɣa gbunni ka chɛ o di bi nyaabira zaaku ka o zaŋ o na ka o irim o na Yɛlli. Naawuni Zuɣusuŋ. Oi! Zuɣusuŋ yɛriga. Oi! N Duuma Naawuni, zom ti nambɔɣu sahakam. Huwa! Ba yɛri so n-chɛ ka m biringi o maa na, n-chɛ ka n zaŋ o maa na. A yɛn bi o, dama ni di bi tu ka chɛ o dee ka ka n zoma ti n yo ku o. To ka yɛn zaŋ o na m mali m ba ka mali m ma ka mali m gba tuzo paɣa. Yɛri sa ni zaŋ o maa na yi niŋ yɛda ka o be ti yili ŋɔ. Yim ni bi niŋ yɛda ka ti chɛ o chɛ o chandi. A'a, ŋɔya, nyini lan yɛli ŋɔ. Eh, dundɔŋ ŋɔ ni yɛtɔɣa, eh, binshɛɣu muɣisi ti, di bɔrila shɛli ka a mɔŋdi ti. Eh, eh, to di zuɣu dimbɔŋɔ maa wuhi ni kaman a hali suŋ n-chɛ ka a biɛhigu nyɛ biɛri suŋ. Di zuɣu a bi zaŋdi yɛtɔɣili na ka ti ni lan ŋmɛri li naŋgbankpeeni. Dindee nyɛla a ni yɛn nyam ni o be ti yili ŋɔ Naawuni zuɣu o leei ti bia, ka ti yuun o ka ti yuun ti bihi shɛba. O leei dundɔŋ ŋɔ bia. Ka ti yuun o ka ti ni yuundi ba shɛm ŋɔ de. To din saha maa ŋun ʒiya ŋɔ lɛbi o ma so bin kula. To a wum yɛtɔɣa maa bee? Ka a mi lɛbi o pala. M mi leegi ba so bɛ ni di nyɛvili la. Shakira mi lɛbi ti zo paɣa la. Di zuɣu binshɛɣu din beni baa ŋɔ bee? A yi ti saɣiya, di lan gba dee niŋ wuri dee ka wuri wuri hal di lan gba niŋ dee yɛtɔɣa waɣila. Ba di ŋɔ ti ma suhupiɛlli. Ba yɛri ŋɔ di niŋ suhupiɛlli. Hal o yɛla ni o bi so daa n-chaŋ ŋun nini bi nya o bia maa gba. A ni ŋun gba zaa bi zɔri o bia maa zani. Tabaarakallah. To nyɛ maa di ku ŋmanila wo bari o ma maa kuli n-gbela ka yɛn be chaŋ ŋɔ maa. Yi ku dɔɣi shɛm maa, lala ka gba dɔɣi kariti kana shɛm maa. To di zuɣu n-tɛhi di pɔŋ kɔɣi yi ti ku tara yuma pɔŋ kɔɣi a gba yo. Pɔŋ kɔɣi sima. Shakira. Shakira. Ai ma kaman din ba. Mama ma ŋɔ nyɛla paɣa. Mama ma. Ma kaman din ba. Nyin din maa n dala foto waan maa taa. Ka a mi ŋmaari mina a baɣa. A naa bindirigu maa bɛ o. N to. Yes, I'm coming. What? Mr. Razak, where? Bora. Sasha coming down. Nice. Forget it. You know, nah. Can you go Janu Dwaga, I need you in the office fine. Office, Karachi nim nyɛ no yimbu ko ni ko zai man san sal de karachi nim ma zare ani wa te bat de Zama shɛŋa din ŋmanila a baŋ yili masara ni o niŋ tiwazu. A mi zuɣu zumba. Zuɣu zumba ŋɔ di toya ka musulim kam ka a ku yɛla zaba ŋɔ maa. Yɛla n kpa zaba bɛ duu. O de ko paɣa chaŋ ti yi ŋɔ maa ka zaŋ ti kpɛri bɛ o. N ka ti bi kpɛri alahaji sani ka yɛn doli kpɛri. Di nyɛ dala bi di yɛ pam ka ti nyɛ tam. Naawuni zuɣu di tu ka a kari maa. A tuma maa a yi doli wasima nim maa n bɔ a bɔ sɛbɛn. Ma na zaɣ wo. Ya yɛn kpɛra ko ko na n gɔni na la n bɛ tigɛ o ka taɣi. O mi ko kpɛra o o ko ma bɔ se paai dibata ka naan chɛ ka n kpɛra o. To a yɛli shɛm maa Naawuni zuɣu ni yin ti lu. Bɔ pɔɣa yin ti o sani ti niŋ pɔɣa yin deei o sani yɔɣa tumda n ku pun bɔhiri mi ka di ŋmanila. Ehe ti ni wuhi li a to amaa di ti ni ka n zaŋ niŋ so wuhi maa m biri ti naa gba mali ninkpali yɛ ka bɔŋɔ wo ti ka chuɣu kpɛra ka di ka yɛltɔɣa shɛli. N pa taali ka shɛ o tuma ni wuhiri shɛm. Mr. Razak, di niŋla daba ayi kam bi nyɛ poliŋ kɔɣu a yi kpɛrina ka di yɛn bɔhi a o yɛla nya. Wala a bɔhi do yaa poliŋ kɔɣu o ku be din ka n yiri ŋɔ na. Naawuni zuɣu a shi tindaana to kpihu maa ka o daa na niŋ ti saani maa n niŋ ko bi diri maa. Pumpɔŋ yi ku lan vigi di saɣim maa pam mani wɔɣiri luhili li ni ka kpuɣi lu ka nyɛ o luhi ka ʒiya lala maa. A ni bɔŋɔ yɛla maa di niŋ ma nyaɣisim pam. N daa ku yɛli ŋɔ daa ku tum gba ni n kana a yiŋ gba ti m bala ni saawara n ni ka a ti di kpɛna ɔfisi ŋɔ ni maa. N yuli mi pun kɔhi o kpɛna ti yiŋ maa yɛlimaŋli binyɛri pam n taɣi pam. Ti yiŋ maa ni deei fulaawasinima maa Naawuni zuɣu di ku be ti zuɣu pun kɔhi yɛn gili ŋmahiri zaa. Golden maa Naawuni zuɣu ŋɔ ŋuni n yaari li n zaŋ mi ti to kurugu afa ni o paɣa baanjira n ka yɛli a to di zuɣu o ni niŋ lala maa ka n ku yuli o surum n ti yɛli maa ninvuɣ maŋli ŋuna di ni pala di yɛn yuli mi ŋɔ ka baŋ ni ninvuɣ maŋli ŋuna so tuma ni so ka n yɛya n ti zuɣu paɣa Shakira a ni ko ka de ya ko ka yi dana ka n di yuli ni kaman poli kuɣu ni bɛ ti shɛm maa a mi niriba baŋ niriba bɛ niŋ shɛm ko mini de Shakira ya ka bɛ lee niriba mini o yidana a mi kula ka di nyɛ. A de a yɛli yɛltɔɣa a yɛltɔɣa maa baŋmi dakili pam ka niŋ ma lahaʒibisi domin a mi ni ti ʒi saha shɛli ŋɔ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di lee lahi kani yaha di zuɣu di yi ti wum ni a yɛn niŋla lala bini tiritibu di niŋla niriba nyaɣisim ka lahi chaŋ wuhi ninvuɣ shɛba gba din tu ni bɛ be biɛhi shɛli di zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa Naawuni chɛ ka di niŋ tabbata domin polo kɔɣu ni ʒiya ŋɔ maa ninvuɣ maŋli m-bala. Yin kpahi nti nya ni yɛn niŋ binshɛɣu ti o ka di gba ni tooi viɛligi o biɛhigu yi yiŋ maa ni, di tuhi ni niŋ ti o. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa din niŋ ma suhupiɛlli pam di yi yina sambani ni, Naawuni zuɣu sokam zaa yɛn paɣirimi. Hii, domin a ni be biɛhi shɛli yiŋ ŋɔ maa ti niŋdi niriba nyaɣisim pam. Ka ti ni yɛn niŋ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di zuɣu di viɛli pam. Naawuni ti ma nyiŋgoli ka a ʒi lala ʒili ŋɔ maa. Tɔ zuɣu a ni yuli ŋɔ maa, di shiri tumi n-zaŋ o. Di tula! Di nini n-ku bala. Di nini m-bala. Wara, naa di suhu. Tɔ zuɣu ku chaŋ m-bɔri na kaari ŋɔ maa. Ehe, a yi kaari ŋɔ maa, yɛtɔɣa yi ti luna ka di nyɛ yɛtɔɣa ka di zaŋ li niŋ a saawara. A gba yi yuli li ka di tu, a ni a ku nyama ka ni ka baŋ. Tɔ zuɣu a ni yɛli ma n kuya ka paɣi, naa ni sabi. A di yɛli ŋɔ sa ka a ti ŋma. Ala, n kpɛla Alhaji Sani, amaa ni kpe daa ni. Di viɛli zaa, di viɛli zaa. Niriba maa gba dee n tiɛha bala bi ka gana ka n bɔri ni n yɛli binshɛɣu kom ŋɔ maa ni. Ban ko niŋ maa yuuri ba yola m bala nyɛma o ni niŋ shɛm ŋɔ ma yin yaha baligu n kuli bala. Ban niŋ Ka maa pa dini maa ka a yuuni ka ni ka a daa yi ku polisi mali mali a maŋ ʒiya ŋɔ maa ya ka a chana. N di a jani yaa di ku jɛm ni kaman a yi chani shɛli polo ka a maani shili a yi nyama. A ka a to ka a bi chani shɛli ka ku polisi a maŋ ŋɔ na a kuli yɛn yimi lala ka niriba ka dagɔra nya ka bɛ kuri kpe a ni bɛ o. A yaba a zuɣu ka m maandi m maŋ maa di ba ti chaŋ ti zaŋ yi shɛli bia yoli na ni o ti ka ti shili ma zuɣu. Oo lala nya ni bɛ o. Oi chela. To a mali nyɛ shɛli ŋɔ maa na ka a kuli yɛn yi ka ninkuri daŋ ti nya n yɛli ni nyini ka ka o ka ka nya a nyini ŋɔ ka a nya. Oi abba chɛ a ni. Gafara. Oi. Eh eh. Razak, ka tuma bɛ wula? Oi ba tuma ŋuna wa shefiɛŋ di viɛli zaa. N tiɛha tuma ni ka n yuli puli yina gba m mini dee wunna ka o na yɛli ni o duli n-doli n kpɛŋɔ ŋɔ ka n kpɛna maa. Wunna ka n yɛra. Ɛɛ di paya. Naɣizuɣu a po ti ni o poli kɔɣu di ku kpe. Man ku mi o la poli kɔɣu. Ah! N zuɣu n-daa ʒi ku che ka ti guui guuri shɛli o kɔŋko ka nyɛ poti na bɛ mi ʒiri Azia. Naawuni zuɣu. Poli kɔɣu yɛltɔɣa wari o ku tooi che ka n tam li. Naawuni zuɣu. Oi! Baasa. N tiɛha n mini o ni yi de n tuma maa ni kunna maa ti di alizama pam ka alizama maa kaman nyɛ ka yɛltɔɣa shɛli beni ka ti ni di zaŋ sɔŋ ya yi ni nyɛ ninkura ŋɔ ka yi di yuli ka ti di nya nya ti yɛn gbaali shɛm. Baa laba ti yuli ŋun poli n-kpuɣi n zo maa ni yuuni o shɛm maa m ma o nyɛla ninvuɣ maŋli ka o biɛhigu ku lan be viɛnyɛliŋga ka o tiri jilima pam. To kaman di yi n zamzam ya yi ti ni zaŋdi n tuzo paɣa Shakira n-di zaŋ ti poli n-kpuɣi o. Ka o niŋ amiliya baba dina ku niŋla dee suhupiɛlli ya ka yi gba tooi gbiri gbara. Ehe dama a yi dɔɣi bia ka o ti be ŋɔ ka ka doo, zom duma Naawuni zuɣu a yi gbira a mali ni ka a ku gbiri ŋɔ maa. So saɣiŋgu zaa yɛtɔɣa m-bala. A ni yɛli shɛm maa di niŋma oi, di ŋmanila kaman dee oi n yab doo n-nyɛ n doo n-nyɛ n yab ni n doo n-nyɛ. Doo n-daa yɛli ni sokam suhim Naawuni ka o dɔɣi bia ka o ti gari o. Zuŋɔ a wuhi ti ni kaman a gariti. Tɛha shɛli a ni tɛhi maa, Naawuni niŋ a barika niŋ di ni. Di viɛli pam ni a ni tɛhi shɛŋa, dama di go galigi yi pun nyɛli zaŋ ti ma ti ni kuli shɛm n-nyɛ ninvuɣ suŋ bee do suŋ ti bia ŋɔ. To a mi ni ti kana ti kpahim ka poli n-kɔɣ o ka o ni tooi zani lala zaani ŋɔ maa, naɣizu nasara beni. Bɛ ŋme ʒiri. A yɛli maa ka a yɛli maa. A ku yɛli shɛm maa di niŋ viɛla m-bala. Ba niŋa tin kunna gba o Naawuni zuɣu tu ka n di o lari fiili maa ŋun ni ku yaag o naŋgbani ni ŋuna bɔri ni o yɛla di takali pɔi ka naan labina ti yuli paɣ zuɣu ni bahi ni nyaaŋa ŋun ka kubo din ni tooi niŋ amiliya mali oi. Oi! Ka ti ku ʒiya ka ti ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ, bɔ n-yɛn muɣis o? O mini laɣ shɛli ti mali maa laɣ boli bala. Ti ni nyɛla laɣ kuɣila dama ka ya ŋɔ zaa mi ti N-waya, o tɛhi ni kaman ti ni yɛli ni ti yur o maa, ti yur o mi ni nyinyia yɔɣu. Ti yur o mi ni ti maŋmaŋ zaa, ni ti yiŋ ŋɔ zaa bee ka laa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ ŋun binshɛɣu Naawuni ka daɣiri be di ni, chɛ ka o baŋ. Baa di zuɣu amiliya maa man bi bɔri ni zaɣ yino kam zaŋ yi yi kubu jɛnjɛn niŋ di puuni. Ŋun bi mi ni man pun naala binshɛɣu kam zaa ka ti o ni lahabali maa. Domin dama kpamba ŋaribu ŋa ma ni zomi yi yɛli ni o ni lab a kuɣili. Daa ti be o nuu ni. A hɛbi o. Yɛtɔɣa maa di luya pam. To amaa chɛ ka m bɔhi binshɛɣu. A piili mali Shakira saawara? Baa man na bi yɛl o shɛli. To amaa din kuli beni chaɣ ti boli na yaa. Jaŋ bim. Tulim tulim. Ya ti boli n ti dee n ti pii kuɣu bahi buɣ ni. Hali ŋɔ ti ku wumdi kumsi. A mi o be duu bee? Shakira. Ma ma ka paɣa be duu ni na. Eh? Paya. Eh, ma alaafee ka ti bola maa. Eh, lahabali nyaɣisili ka ti mali ti zaŋ ti a. To n tiɛha a mi ku wumsi bia gbaagi yɛltɔɣa pam beni ka a bi lan yɛl o gba ka lan mali baɣisiri ginda bee ŋ-ŋmɛri ʒira ʒira. Di zuɣu ni ku mali yɛltɔɣa shɛli din ti a nyami ma ni a biɛli ti pahi a ma. Ti ʒimi n-kuli tonto jina mu n-gbaagi saawara ka ti saawara maa kamina ka ti pɔhi ti yooi taba ka di zaya ti bɔri ni ti zaŋ poliŋkɔɣu a mini poliŋkɔɣu ti di bɔri ni poliŋkɔɣu niŋ a la Naawuni falira anabi sunna n-tɛha di zuɣu ka ti ku bɔla ŋɔ maa. Di zuɣu a mi piila kuɣili labi buɣ ni ka wumdi kumsi ka yɛli ya m-bɔla na nti nyila li biɛla. Batikpira voli ma bi gbirimi ka o ʒiya. A gba yi beni ka ti tontoli din nyɛ shɛm zaa nyɛ ma ti zaa n-lan baŋ. Di zuɣu a biɛlim bɔŋɔ din beni o gba ni mali wa n-zaŋ ti a. Shakira, yɛlimaŋli N wali maa ni kuli yɛli shɛm maa n-tɛha di ni niŋ bala domin Dagbaŋ kpamba ŋahiri bɛ ŋaha. N ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli, nyin bia gba nyin dum ti daŋ kurugu ŋɔ, a pala ninvuɣ so ŋun yɛn nya li. To di zuɣu n tɛha bɛ maŋmaŋ ni zaŋ bɛ hankali yuli di puuni, di viɛlli la pam. To di zuɣu n tɛha a yi yuli li maa, wula ka a nya li? Kul la poli n-kɔɣa. Do biɛli ŋuna Naawuni zuɣu n zoma o kpaŋdi o maŋ pam ka lahi nyɛ ninvuɣ suŋ. To di zuɣu Shakira n tɛha di n wali ma ni kuli yɛli shɛm maa din ka ti zaa zaya ya ti zaa so yuli pam. To di zuɣu n tɛha ti kuli niŋ yɛtɔɣ waɣila di zuɣu. A ni kpɛm ti karim, n kpɛm ti karim ka ti lee baŋ ti ni gbaai shɛm. Bi kpɛm dɔɣila to o ka ti bɔra ka a kuli dɔɣi bia ka yɛli o maa ka o wum o wum maa mi zaa bi yila shɛli pahi a mali paɣa ka paɣa maa zaa nyaanga hali kabigibu dali maa ka o ŋmɛ nangbani kpeeni ka ku chɛ ka a ku kabi o to a ku kpahi ku kpahi bia zuɣu ni a ti yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ka o deei ŋɔ ka o wumda di zuɣu a yaa wumdi yɛltɔɣa ka kpahira ka di chɛri chɛri o saɣim maa o saɣim. To nira dɔɣi bia ka shɛmbira shɛmbira kpaŋ o maŋa n-lee dɔɣi bia ka o ti tum tuuni ŋɔ a bi lahi nya m-paɣiri o shɛm dama zuŋɔ yili ŋɔ kuli lihi yili ŋɔ zaa ka lihi ma luɣili kam di mahimi a kuli ʒini luɣili kam a yɛn ʒinimi vuhim wuɣi Naawuni Naawuni yuma a ni dɔɣi bia ka o ti be ka shɛli ŋɔ maa n di bi saɣisi ka n lahi nya so o kpee Gafara. Zɔri ka yaɣa yina la wa Antire. Na, dabai. Nyam biɛwla. Ma biɛwla. Nyam ma zaa. Yi biha. O ka wula alaafee? Alaafee. O. N di bɔhira do biɛlinli. Ŋun mi nyɛ do biɛlinli? Yili ŋɔ lani maa. Shɛmbila. Ŋun ka o ka o ku yiɣisi ni o yɛn dolisila soli hali ti nya o zo ka kana. O yiya? Ni o yɛn dolisila soli hali nya so ka kana. Ka mi kɔŋko ʒi duu maa ka ninsabigi maa mi yɛn ni yina ti ʒi kpe ŋmɛri pɔhim. To, di ŋuna ni labiya. A ni labiya bɔ? Zɔwula. Buga bɔri yili ŋɔ. Zuzuo ŋɔ Naawuni yuma maa daba ashiri bo niri shee ka bi nyu ka o ti di paaga a yiŋ na. Zuzuo ŋɔ nyɛ maŋmaŋ mi a ni nyɛ ninvuɣ so ka dab kpe ŋɔ maa. M ba ni ʒiya ŋɔ a ku tooi bahi ma oo. Man na ʒi m-bɔri bahi ma yee! Man mi na ʒi m-bɔri fabila. Zuzuo ŋɔ Naawuni zuɣu yɛli din tahi na kpɛi ka n naan kulisa. Pahi n suɣilo n-di kamina ni nti n suha ka a chɛ ma ka n gba ku be dunia yili ŋɔ gɔri n yubu. Di zuɣu ka n kana ka a kani Olimani ka n paai ka n zaŋ n niŋ sandaani niŋ Olimani yaa yi kana ka o lee yɛla ka a chɛ ma ka n gɔri dunia ŋɔ Naawuni zuɣu. Di zuɣu ka n kana maa. Di zuɣu ni yɛli Olimani, Olimani ŋun saɣiya. A bi wum ʒirilana kaman chɛ a ka a gɔri dunia ŋɔ ni a yubu. Mi ni a ma ni daa tum m ma taali shɛli maa, man ku tooi tam li dunia ŋɔ hal ku mali wara. M kpuɣila alikauli ni shɛn di a nyɛvili, shɛn mi di a nyɛvili maa, ka a ti wuhiri ni a bali lan o maa ka o saɣi. To garima ka n ʒiya chaŋ ka a ti n ti bɔhim o maani daliri din shɛli din taɣili ka o daa ku nya ka a ma tum ŋɔ tuma ka a chichiri balim o ka o saɣira. Yiɣisimi ka chaŋ. Yiɣisima, yiɣisima n-ʒi ka ti chaŋ. Chama! Alhamdulillah rabbil alamin. N niŋ suhupiɛlli pam zamaatu sokam ni kpuɣi napɔŋ n kana ni o ti nya n bia Shakira o mini polo kɔɣu daamiliya maa. Ka yɛli a yina ka yi zaa ku mi ni ti ni laɣim ya maa, ti laɣim ya mi yi kana n-ti di ka nyu. N tiɛha ŋun ʒi kpe ka yɛli ni o nini sabira, Naawuni ni bo o tima. Dama bindira maa kuli palipali sambana ni bɛ ti yɛri dundɔŋ ni. A nya, yi ni ti ka nyu ŋɔ maa, mali tu ni ti niŋ suhupiɛlli niŋ taba. Din nyɛ shɛm bala maa. Di zuɣu n tiɛha polo kɔŋ o mini Shakira ŋuni n-laɣim zamaatu gbaliŋ ŋɔ maa zaa ni bɛ kana nti nyɛ Naawuni faliima Anabi Sunna kpahi lu ti ba. Ti saami yɛtɔɣ shɛli din tahi ti na, di bi yina shɛli pahila Alahiʒia Jaana o mini o paɣa Haʒia ban n-zaŋ bɛ bipuɣiŋga Shakira nti Poliŋkɔɣu ka o lɛbi o daamiliya paɣa zuŋɔ. Ti ni niŋ suhupiɛlli shɛm ŋɔ maa zuɣu, ti yɛn gahila nuu boli ti tudu bɔbu ŋɔ na yili yiindi beni n-nyɛ yili yiini biinga ka sokam mi o, Maimunatu Yunus Ladi. Kpaya nuu tooi ka o yina ti yili ti amiliya yila, amiliya ni mali dariza shɛm, amiliya mini o yidana ni ti ni o be shɛm. Kpaya nuu ti Maimunatu Ladi ka o yina. Yɛn niŋ wumsi bɛ di puuni. Ai, aba, dapoya diri wahala. Nyari. Tula ni doo yiɣisina ka niŋla amiliya. Doo ni niŋ amiliya n ba yɛn dapoya diri wahala. N chaŋ ti puhi baaba maa. Yuŋ Godo mo. Ayun ma ko sa machang ko. N puhiri niriba maa. Na daa ka Ka wa tasa. Dila ŋɔŋ ma. Paɣa Shakira. Shakira. Ka wurisi maa ka a shiri mali Tin nam ka bɛba yi ku bɔra. Pɔpɔ dodele pɔpɔ ya a ma ma ni ba gama a bi da kolim ni na wuzu bugun dira ka kɛ. Oi, n ba pun yɛli. Ɛyɛ bi o. Nya de nyam ti gba laa shɛli na ya. To ba. Oh, lirigu lirigu lirigu. Yina bɔtila sochira zuɣu. N yɛli. Oi oi go. Dosɛli la. Dodele deba. Ka Oi, Musa za ka bani ka daa sɔŋ ka bi ti me self contained maa shɛm maa. A gbali n yɛli bi o. Yi kɛra so bɛn ka booni Muhammed. Ŋun nyɛ o niriba bi ku bɛ de agric yɔbɔ ŋɔ. Na wuzu ti a yɛn mi a yɛli ka bɔri na me yili maa ka di chɛ ba. N nabi shɛli nyɛ ba. To a yɛ yili maa di siini maa zaa. N bɛ yi kɛra so ka booni Abdulrazak ko kapinta. Ko bɛ wari shɛhi. A ne sɔn wo gbe gbe na amile pɔnpɔn nɔ. To juma di siini maa zaa. N nabi la Abdulrazak kuma gbɛlɛ nɔ. O to sɔn ma. Ah, pɔli kɔɣu. Naawuni ti puya ka paɣi. To ni yɛla ŋmanila taba di bi saɣi taba. A bi nyɛ ti nuhi ŋɔ a nyɛ ka di saɣi taba to lala n nyɛ ti daadama nima. Di zuɣu ni bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa shɛli kuli ti a nyɛmi afa nim yɛri labiri yɛri ni doo sapiri kɔbili ka bi zaŋ niŋ paɣa. Di zuɣu a yi ti bɔri ni a teego o tuhi to dindali maa ka o yɛn kabigi. To kabigi maa mi gbuni o yi ti tuma taali ka taali maa muɣisa pam di bɔri ni a labisi o muɣisigu maa a ni gumdi li shɛm zaŋ maa suhi sɔŋ tiŋa. A yi zaŋ a suhi sɔŋ tiŋa yaa a ni nyɛ ka a bo maligu n zaŋ ti a mini o sunsuuni. Amaa a yi ti bi baŋ lala ni paɣa ŋun ŋmanila de buɣum kɔligu bee wula ka bi yɛri maa a ku nyaɣarimi ka lee niŋdi kom biɛla de n mahari li ka nyaɣari a bini dama bukaata maligu ni bɛ o ni shɛm lala ka a gba zaa bukaata maligu ka o gba bukaata maligu ka di bɛ a ni bee ŋmala ʒiri di zuɣu shee suɣuro shee suɣuro di kpalim kpaa ni nyɛ binshaɣu n bala. A ŋun yɛli o di zuɣu n tɛ ni kuli mali hankali ninkuri ni kuli ni kuli mali biɛli shɛli gba zaa zaŋ taai a gba ni baŋ din kpalim maa a tabi sani ka chɛ din tam kpalim maa ŋɔ maa gba bɛ di gba zaa lahi tooi yiri de n ti ni doo mini paɣa bɛ ŋmɛ ʒiri. A wum amiliya shee suɣulo ka chɛ shawara zo yoya ka chɛ kaman rijima rijima kaman wula suhu yoya a nyɛla labo o niŋ binshaɣu din bi niŋ ka a yɛli n bɛ polo n kɔɣu a niŋ ma shɛm bɔŋɔ ka o yɛ o Shakira n tum taali ka a yiri yɛla ni di chɛ ka o ti kaman ka o niŋ ka o yɛli din bin o yɛli din yɛn maa biɛhigu ka a piri ni kaman o bali maa zuɣu ka a yɛ ni a yɛn wuɣili kpunkpama ni a naham mo Doo ŋun balim paɣaba wuhi ni a nahimmi doo, di maara dundɔŋ. Ka maani biɛhigu, a nyɛla a bo ka chɛ zo yoya. Naawuni zuɣu shɛli polo o yɛn na bi di shɛli nyin chɛli li. A wum ni boo? Ti ni dɔɣi shɛm la ka ti dɔɣi o. Ka ti niŋli gbɛŋgbɛri maa nyɛ ka bɛ Naawuni n-jira ka ti niŋ o dundɔŋ ni amiliya. To dinzuɣu n ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ ti a nyɛla, a ŋahi bi gbana gba daa kana nti niŋ kpahi maa zuɣu ni pam ni zo yoya ŋɔ maa ni o mi ni a bi kpɛri yɛla ni, amaa ni a ni niŋ amiliya maa ni tooi ti kaai a gba zaa ni pumpɔŋɔ nyin gba yɛn chaŋmi ti su a maŋa. A ni kuli, ti ni kuli su a dundɔŋ shɛli la ka ti ni yɛn su a. Naawuni zuɣu ka a yi ti niŋ bia maa yɛtɔɣ shɛli ka o yɛli li ka n wum, n yɛn kaman ti bu a zaa m-be yu na eeh ka luɣi zuɣu. Ba ma ŋuna dee n-di ka yɛtɔɣa ka mala domin man na bi naai amiliya. To amaa ti yi kuli ʒini a taai besira, a ko so yi ko ŋun kɔhiri o tima wei ku kali ni o daa gola bɛla ni o mi kuna. Ni di zuɣu na ku bɔri ni a dundɔŋ viɛla fo n-kɔh o. Dɔb kala vi nyɛma yi na ku bɔri ni kaman a dundɔŋ maa maa n-nabi shee kpari ŋɔ ka a ku luri ka di chibira. A gba yo. Man ni nyɛ o n-nabi naai amiliya o, to amaa Dagbaŋ gba mi yɛn ni yɛn bela bɔbigi ni. Ti yi ku ʒini luɣ shɛli polo maa ka ban mali amiliya bihi ka bɛ yɛra ka ti gba zaɣ dee ka ti wumda. Doctor zum na ti tim to ka ti ti bara ma. Ti bara, ti bara. Madam yem A bi ni kpiri maa. Eh? Oi la ilaha illa. Cha. Bata to to. A to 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 ta to to to. A to tai. Wa ta to to. A ta ta. A ta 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 ta. O mali alaafee amaa ni o gbaya n-kabisi. Dokta ni di yɛn zaŋ o mi kpe tiyaata ni n-ti ŋmaagi o gbaya maa. Amiliya palli na bala. Ayi, di nyɛla har kam ti ni ti ka gbaya maa zani. O nya kom bila di bi ŋmaara. Bɛ ŋmɛ zuri yɛlimaŋli. Di ŋmaaya, di ŋmaaya. Yɛlimi ni o taɣibili ka ti ti yɛli baagi shɛm. Ti yim o, ti yim o. Nyambu saɣinya. Ti yim o kuli. Bɛ ŋmɛ ka di zaa zaa. Bawo man birim mi zaa. Amma din nyɛ shɛm yaa di tun ti chɛ ka Dr. Wowu ti laɣisi din yɛn di ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka gbaya maa di tuɣi ka bi ŋmaagi ti bia ni yɛn bɛ ŋɔ ka o gbaya ŋmaai di bi viɛla baba. Kai! Kaman doo biɛlli ka n tooi poli n-kɔɣu niŋ kuo ka bi tooi nya o nasara naanzu ka di zaŋ gbaali o paɣa. To amaa di zaa nyɛla yim because a bɔri nira ka bi nya o ka nya o paɣa ŋun maŋmaŋ ka a nya maa. To amaa Naawuni gafaro din bima paɣa nyɛla o ni bi kpi maa ka n wolim ni nya ŋun poli n-kɔɣu n-di o nyɛvili ka bi nyari o. To amaa Shetɔɣu malila o tɔbu bihi m-mali tɔri ka bɛ gbaari ni piigi o tɔbu maa zaɣ yiŋga din nyɛ di kpaliŋkpaa n-to koliŋkɔɣu Naawuni gafara ni bi nyari o maa m-pa n-nya o di o nyɛvili. Dinzuɣu yɛlimaŋ yɛra, Naawuni zuɣu yɛra, Naawuni zuɣu n ku ŋma ʒili. Di mi di mi yi ti muɣisi nir ŋɔ maa, doole n-nyɛli a bi yurimi ka ti kahigiri li. Dama nachimbilee shiri ku niŋ amiliya palimpalim ŋɔ. Ka yoo na bi yo, ka sarati ŋɔ yɛn kanna o paɣa o mini o paɣa sunsuuni, wula m-bala? Naawuni zuɣu a mi ku yuuni Naawuni ka o niŋ niŋsim shɛŋa m-pun na, ka a ku yuuni li zuɣu. N ti ku bɔhira, n ti bɔhiri o bɔhisi wula wula. Yaa jaana, Naawuni zuɣu bia maa dɔŋ shiri dolo. Polin kɔɣu dɔŋ dolo. Ni o niŋgbuna ni maai ka daadama lo ni bɛ chilim o. Ka daadama yiɣisi chilim ma. Din ku zaŋ yurilim zaŋ bɛ tab shɛm, dini ka bihi maa gba zaŋ bɛ tab maa, ka daadama yiɣisi ni bɛ chilim ma. N Duuma Naawuni ŋuni n-nyɛ faako naa, Naawuni ti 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 laa. Naawuni chɛ ka bia maa yiɣisi zani o naba ayi zuɣu. Naawuni bi ti anyo balle anyo ti dima Bipuɣiŋga ti lahi bela wulimpuhili m-be wulinluhili nudirigu mini nuzaa. N dima naa ni yi ti lahi ti bipuɣiŋga ŋɔ ka chɛ m bi nya bia ŋɔ taali ni nyɛ so. Shakira ŋun zini tu bia gba bi lee ninkurigu. Poliŋkɔɣu ni ʒiya ŋɔ hali o ʒiya ka a lihiri o a yɛn ni o gbeerimi. Bia lee je niriba nina ni leego. Ka ku nya binshɛɣu ni ku nyaɣisi kpe ŋɔ kpe di ku nyaɣisimi ŋɔ. A di chaɣ ti doli n-zaŋ ma birigi ka n ti damdi baanjira. Ka ti di paai ya. Ah, okay. Din ŋɔ. Ka zuŋɔ wula ka taxi nim ŋɔ yɛla to lala? N bɔri taxi ka bi nya taxi. Kpaliŋkɔɣu Paɣa salo chɛ ka n nya a bini. Wula a mi o ni? Ai, n bi mi. Ah, sita wula ka a niŋ baŋ yuli maa la? An ku gariti maa ka bihi maa boli a yuli ka n gba wum ka boli ma. Lala? Ka wuli bɔŋɔ? Oi, ŋuna, oi n paɣa m-bala, n daa amiliya paɣa n-ku bala, ŋun ka n ku niŋ amiliya. Eh, ŋuna o m-beni. Ai, ŋuna o ma ŋuna wahala ka a gbubi diri maa. Lala? Eh, oi, maa ma ŋuna ka wahala m-bala. Eh, n yuri n-ku bala. Din chɛ ka n yɛli ni wahala maa yaa, n wum n wumdila nyaanzu, di zuɣu ka n yɛli shɛm maa, a yuli maa chaŋ ka tiŋkpaŋ ni a paɣa yɛn nyɛ ŋun bɔŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛli lala maa. Oi, n yuli maa chaŋ ka tiŋ ŋuna, n na bi tooi gbarigu ŋɔ maa zuɣu nti chaɣ n yuli maa chaŋ ka tiŋ shɛm maa. Oi, a ni o ʒiya shɛm maa, o pala bindiɛmdigu. Eh. A kula o a da o nyɛla bindiɛmdigu o pa bindiɛmdigu a ku lihirila ni zaya shɛm o bi lee ku o maa. Man lihirila sokam ni ku yina ni o paɣaba n-chani samani m-pa ba bɔɣu ka nyin ti yɛn yina ni gbarigu ŋɔ yɛn daar o, bɛ ku ʒiya ka a ti yɛn daai gbarigu kana zamani maa di bi niŋ. A ni ku nya paɣa ŋun ku be kaman mani shɛli polo kam ti ni tooi chaŋ di zuɣu lihi di zuɣu ka lee lɛbigi kpanaŋ polo di so ni gbarigu ŋɔ. A ku gari zaŋ ma chaŋ, wula ka baanjira mali nira ka a zaŋ ma ti zali sochira zuɣu ka chaŋ ti ʒi? Wula? Di ŋuna a chaŋ ti zaŋ o chaŋ, amaa a ni yɛl a shɛm maa di tam ala chaŋ di zuɣu. O shiri maha. A o shiri maha. Zaŋ chaŋ ka ti ti chaŋ di so. Yɛlimi yɛltɔɣa ka n tɛhi li zuɣu hali ka bi ti puhiri jiŋli ka n yina. Ka wula? Wula ka ka ti fo n-ʒiya la? Ka shɛli. O kom zaa maa ka n su. Ya jiŋli ka bɛ puhiri ma, yaa tooi kom zali ma ka n su ka chaŋ jiŋli ni. Ka nyin pun toori kom zaa n suri a bini. Ka ni ʒi ŋɔ a toorimi zaa ni ma ka n sura ka ti yɛli ni n tooi kom zaa. Ai, man je a saha ŋɔ. Ai. N bi zaŋ a mi na nti toori kom zaani ka a sura. Yi toori zahara zuŋɔ ka ti ya yaa tooi zali ma ka n gba su, a toorimi. N maa zaŋ toogi zali a, m malila alaafee. A ka a ka alaafee a chɛrimi, a ka alaafee a chɛrimi. Force n-nyɛ li, a ka alaafee a chɛrimi ka a labi a yiŋa. Ai, tam kam yi ku yɛli ni a niŋ binshɛɣu, n-ŋɔ maa ka a bɛ niŋda, wula n-zaŋ a mi na ni n ti lihira. A ka alaafee a chɛrimi, ai, ka a bɔra ka a kuli a yiŋa. Di kana di naam ma, m pala ninvuɣ so bɛn naanda. Aa! Alaafee. Alaafee. N di kamina ni ti nyɛ nyaa a kari a gbarigu maa ni daa yɛla maa. N na bi kari o. Din mi chɛ ka n na bi kari o maa bi yi shɛli pahila a nya yili ŋɔ maa, o biɛli n-daa mɛli tim maa. Di zuɣu o biɛli ni mɛli tim mini o maa, a nya o ni tooi kari o? Ku tooi kari o. Ku tooi kari o wula? Bom soya kari o. A ni tooi gbubi gbarigu ŋɔ maa wahala ka a gbubi maa. Dinzuɣu nyin bom soya n-lee kari o yaa kaman lee kahi kuna. N ku tooi kari o. Yili maa o biɛli n-mɛli ti ma ka zaŋ m mini o zaa niŋ di puuni. Di zuɣu n ku tooi kari o. A ni tooi kari o bɛ ka wunsaŋ ka gbana maa be? N yɛrila yili maa gbana maa. Yɛlimaŋli, n yuli m-be gbana maa bela n sani, hali n yuli m-be di puuni. Amaa di zaa yoli, n ku tooi kari o. Di tu ni a gba di a maŋa. Gbana maa ni be a sani maa, di tu ni a wuhi ni neesim. Dinzuɣu bɛ ni mi yi taai, di tu ni a gbubi gbarigu diri wahala. Dinzuɣu a gba wuhi ni neesim. Dunia maa bi mɛlimi ni a kana ti n-di a maŋa, dinzuɣu di sa tu ni a gba di a maŋa. Ni daa nya a di lahi shɛli la ka a daari gbarigu maa. Ka di nyaaŋa n daa wumiya ni baanjira ka a daari o chani maa. A nya o bi shiri ku yɛn yɛli ni a zaya ŋɔ ka daari so chani baanjira. Wula baanjira la ni nya a? Dinzuɣu chahi n di zuɣu. Niriba ni gu chaŋ daa maa ka kana. Di zuɣu. Din ŋuna a yi chaŋ yi yaa lɛbigim na. Zuŋ daa din ŋa din kuli ku kɔhi kuna m bi baŋ din ni. Naa ku chaŋ yaa daŋ la kunna din nyɛ shɛm bala. Oi Shakira n puhi oi a gba ni ti baŋ ni a gba zaa dee a baŋ bini maa duhibu yaɣa di zuɣu ka a duhi kana ku maa ka koliŋkɔɣu be wula? M ma, koliŋkɔɣu pumpɔŋɔ ku taɣimi zaaha Naawuni zuɣu. N taɣi yi. Koliŋkɔɣu ku nyɛmi ni ʒi shɛm ŋɔ. M ma, koliŋkɔɣu ni shee n-yiɣisi tum tuma. Yɛli kara gba ŋun ko ku tooi wum li. Oi, n daa jaana. Oi, ti niŋ Nyini, alizambɔɣu di shɛm maa, daa ka alaafee. N-tɛha ka alaafee bɛ o. Poliŋkɔɣu lee kuli yɛn yɛla kaman a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ŋari ti wolibu ka o pɔhim. Hɛɛ! A bi yɛli yɛlimaŋli. O bi yɛli yɛlimaŋli. Oi, m bɔri o biɛli. Arazaku! Arazaku! Naam! Yimna n-ʒe fila ŋɔ sɔŋ ti. Bɛ wula ka Shakira o gun ko ne kana. Kuma gwa mun biya. Gwa mu. Shakira wula alafiye. Ŋun nyɛ nyɔni ma. O yi mini ni tooi kom ni tooi ka o nyu, m mi o kuli ʒimi yuuni tali ka o tiya ni tooi kom tooi ka o nyu. Ka n yuli o a mi ni cheche ŋɔ maa di ku paai firiji maa ni be luɣ shɛli maa. Ka o ni bo zuɣu ka di taai, n di taara, n ku taara, n ku tuuri maa. Tuntuma ka di je suli ŋmaligi mi. Hali ni zuŋɔ na bi kuna kaman yina maa. Oi. Shakira. Ka bɔ Naawuni polo n-kuhi pumpɔŋ pa taɣimi bɛ o. Wa taɣimi malila pua. Mma. Ai. Ko yɛli maa ka yi yɛl o di sani. Mari zuɣu ti bɔri na ka a ti wum. Mma Naawuni zuɣu tumo zuɣu. Shakira o pɔ pam ni o deei ti vi. O pɔ pam, o nyɛ bibi pam ni o deei ti vi. Ŋun lee pɔi n-kuhi ŋɔ Naawuni zuɣu mini yo mi ka afa ka ni tiri o. Ai. Naawuni zuɣu ka ti niŋ hali ka iri ŋɔ bin ŋɔ ti kana. Zom duma Naawuni zuɣu. Ka Naawuni ti ti o yiko na, Naawuni tahi la yiko maa na ka pɔi n-kuhi o. Ai. Naawuni tahi la yiko maa na. Ka ti ʒi bin ŋɔ zuɣu ka kana ti ŋmari ti ʒiri. Ʒiri. Ni kama ka a shiri bɛ ŋɔ. Tima. Ka pɔi n-kuhi a shiri ku yɛn yula ŋɔ zom duma Naawuni zuɣu ka niŋ ambaɣa ka Shakira. Bumɔ ʒiri ka a ŋmari shɛm maa. Naawuni zuɣu ka ʒiri kam. Ai shim maa ni. Nyɛ baba. Baŋ ya nyɛ n yɛrɔ shɛm ka o kuli. Naawuni zuɣu zuma o suhu yuri pam ti yaɣi. Nyɛma n ʒe ko ya ko ka ti be tiŋa Naawuni zuɣu n tiɛhi n zuɣu ŋun yaa ku kɔŋ o. Baŋ ya nyɛ n yɛrɔ Shakira shɛm ka o labi o. Yan bala zaŋ o kulisi. A wum o yɛla shɛm maa bo. Ni pɔbili ni ka a labi. Chi tɔɣa. Naawuni zuɣu nyɛma pɔn kɔɣa daa mali ma chani baanjira ka nyɛ paɣasaribili so ka chɛ ma tam palli maa zuɣu ka chani ti ʒi o sani diri fiila. Ni mɔɣu ka n daa niŋ, n daa naan sani lari ma wula. Ka o chɛ a zali ka chani ti diri paɣa fiila. Ka di lee nyɛla fiila dini. Ma, Naawuni zuɣu, chɛliya ma yili ŋɔ Naawuni zuɣu. Di pala yi yɛn bɔri ni nahim i foosi ma zaŋ ma chaŋ polo n-kɔhi yiŋa, ni kpim pa n nyɛvili zuɣu. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, ni ʒiya ŋɔ, ŋun polo n-kɔhi zuɣu, o zuɣu, o sarati ni ka n ti ʒi ni ʒi ʒi shɛli. Pumpɔŋɔ mi ni niŋdi ma binshɛɣu yili maa ni maa, di wuhiya ni o nyɛ nyɔni maa. Di zuɣu yili maa ni ŋuna maa kula n kuli. Shakira pahi n suɣulo. Nyɛma, chɛ ka ti yuli yɛltɔɣa maa ninni. N biɛla jana di bani Shakira ka o kuli, di ma ni nyɛli shɛm m-bala. Baba. Pahi n suɣulo. Nyɛ yɛli yaa, di jia ti kɔhi gɔŋ kuri shɛŋa maa ka di gbahi dabiɛm bee nambɔɣu. Ʒi gɔŋ ʒiɛli ŋmari ŋɔ maa. A yɛn nyɛ shɛm bɔ? Naawuni gafara Shakira ti mina ku tooi be kpe ŋɔ ka yiŋ bɔ, a yi nyɛ gɔŋ kɔhi yiŋa, a gba be o. Chɛlo, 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 ka nyɛ ni ʒi o na kpɛ bahi ŋɔ. Kana bɔri mi ni labi yili maa ni ti pibi o. A bɔri mi ni labi yili maa ni ka o ti ku ni ni maa fitina. Amaa n ku ka so n ʒi ma na kpe o chɛliya maa ni labi. Shakira! Shakira!